Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bul kabr işi suluk tas karangı umuttırar. Aksaray baspanandı. Adamdarga avtoritet bolganın men sırap çıkaranmas karandı. Ey ağayındar. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Adamdarga özümen birge ölgenden keyin kabrine beş nerse barat deydi. Onun ekeu qayta-qayta düşüp qabrge adammen birge tüsüp deydi. Qayta-qayta nekeu adamning tuğan tuusqanlari mal dünyesi deydi. Qabrge birge tüsüp nüşeu istegen jaqsı-jaqsı, jaqsı-jaman amaldar men iman künalari deydi. Mal dünye dep tuğan tuusqanlarni umıtqandar jaqsı kölkti жақсы сарайды армандағандар соңғы тоқтайтын тұрағым осы болады. Естеріңізде болсын. Бұл жерге түскен кезде бес парызбен имаммен келмесеңіздер күндеріңіз қиын болады. Мүмкін ертеңді жоспарлайтын шығарсыздар, бірақ ертең осы қабірдің сізді күтіп тұрмасына кім кепіл? Сол үшін намаз оқымасаңыздар, зекет бермесеңіздер, қазірден бастаңыздар. Алла разылығы үшін осы видеоны барлық топтарға таратып жіберіңіздер. Алла тағала жүректеріңізге иман берсін, оразаларыңыз қабыл болсын. Осы Рамазан айында о дүниеден қойған бауырларымыздың Алла тағала жанын жаннаттасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.